Oi pessoal, tudo bem? Hi guys, this is Jane. Welcome to my channel. I hope you guys are doing awesome. And let's start another lesson. Okay? So, English. I see a. French. Je vois un. Je vois une. Je vois un. Je vois une. Spanish. Veo un. Veo una. Veo un. Veo una. Português. Eu vejo um. Eu vejo uma. Eu vejo um. Eu vejo uma. Italian. Vedo un. Vedo una. Vedo un. Vedo una. I see a. Je vois. Veo. Eu vejo. Vedo. Okay, very good. Now let's compare. Desanimou. Desanimou in French. The animals. The animals. English. Les animaux. Les animaux. French. Los animales. Los animales. Spanish. Os animais. Os animais. Português. Gli animali. Gli animali. Italian. Are you ready for another wonderful lesson? Let's compare the languages. Okay? Let's practice. How do I say duck in French? Duck. In French, we say le canard. Le canard. The D is silent. In Spanish, I say el pato. El pato. In Portuguese, o pato. O pato. In Italian, I say l'anatra. L'anatra. Very good. Okay, so right now I am comparing French to Spanish to Portuguese and Italian. Look, guys, very similar, but the pronunciation is different. Pato, pato. Okay? Welcome to my live streaming. My name is Jane. I am a language instructor in California, USA. Welcome. How are you doing today? I hope you're happy. Where are you from? Let me know. Leave me a comment. And don't forget, hit the like button. Thank you. Monkey. Monkey. English. Le singe. Le singe. French. El mono. El mono. Spanish. O macaco. O macaco. Portuguese. La
scimmia. La scimmia. Italian. All right. Let's keep on going. Horse. Horse. How do I say horse in French? In French, I say le cheval. Le cheval. In Spanish, el caballo. El caballo. In Portuguese, o cavalo. O cavalo. Italian, il cavallo. Il cavallo. Very, very good. Now, mouse. Mouse. French, la souris. La souris. French, el ratón. El ratón. Spanish, o camundongo. O camundongo. Portuguese, il topo. Il topo. Italian. Repeat after me, please. Répétez après moi, s'il vous plaît. Repete depois de mim, por favor. Mouse, la souris, el ratón, o camundongo, il topo. Very, very good. It is nice to spend some time with you. Rat. Rat, English. Le rat. Le rat. French. La rato. Spanish. O rato. O rato. Portuguese, il rato, il rato. Italian, yellow. That's cute. So, now, lion. Lion. How do I say lion in French? In French, I say le lion. Le lion. Nice. In Spanish, el león. El león. Now, in Portuguese, o leão. O leão. And in Italian, il leone. Hi guys, welcome to my live streaming. My name is Jane, and I am a language instructor in California, USA. Welcome. I hope you guys are doing awesome, because I am doing wonderful, and it is so nice to be here with you. All right? I am comparing Romance languages, okay? Now, you guys are fantastic. Okay, fly. In French, we say la mouche. La mouche. Now, in Spanish, very easy, la mosca. La mosca. Portuguese, a mosca. And in Italian, I say la mosca. Notice, okay? Spanish, Portuguese, in Italia, mosca. All right? And remember, when you're learning
Italian, French, Portuguese. You need, or French, of course, you need to know the articles, okay? All right, here, la, la, a, la. That means these nouns are feminine noun, all right? Okay. Mosquito, mosquito. In French, we say le moustique, le moustique. Spanish, el mosquito, el mosquito. In Portuguese, o mosquito, o mosquito. But I can pronounce o mosquito as well. Now, in Italian, la zanzara, la zanzara. Okay, thank you for the little hearts. I appreciate it. They are so cute. Bee, bee. In French, l'abeille, l'abeille. Spanish, la abeja. The J is like an H sound in English. Abeja. One more time, abeja, la abeja. In Portuguese, a abelha, a abelha. And in Italian, l'ape, l'ape. Okay? Now, bear, bear. In French, luz, luz. Spanish, el oso, el oso. Very good. In Portuguese, o urso, o urso. Now, in Italian, l'orso, l'orso. Easy, huh? I have so many words that I want to teach you, okay? Beetle, beetle, English. Lo scarabée, lo scarabée. French. El escarabajo, el escarabajo. Spanish. O besouro em português. Lo scarabeo, lo scarabeo in Italian. Tell me, do you like French or do you prefer Spanish? Butterfly, butterfly. In French, I say le papillon, le papillon. Very good. La mariposa, la mariposa in Spanish. A borboleta, Português. La farfalla, Italian. Butterfly, le papillon, la mariposa, a borboleta, la farfalla. Nicely done. Ladybug, ladybug. Look at this one. French. La coccinelle,
la coccinelle. Spanish, la mariquita. La mariquita. A Joaninha e la coccinella. La coccinella. Rabbit. Rabbit in French. Le lapin. Le lapin. El conejo. El conejo. In Spanish. O coelho. O coelho. Em português. Il coniglio. Il coniglio. In Italian. Hello. Hello, Wensley. Johnson. How you doing? Now, beaver. Beaver. In French, le castor. Le castor. Spanish, el castor. El castor. O castor em português and il castoro in Italian. That's right. Italian and French seems hard, but I like the way Spanish and Portuguese rolls off the tongue. Nice. Okay, very, very good. Swan. In French, I say lo cisne. Lo cisne. In Spanish, el cisne. El cisne. In Portuguese, o cisne. O cisne. And in Italian, I say il signo. Il signo. Okay? Now, let's compare these languages, okay? Camel. In French, I say le chameau. Le chameau. Repeat after me, please. Le chameau. Répétez après moi, s'il vous plaît. Le chameau. El camello. In Spanish. El camello. In Portuguese, I say o camelo. O camelo. Okay? Nice. Now, in Italian, I say il cammello. Il cammello. Notice that Spanish, Portuguese, and Italian are very similar, right? But remember, the pronunciation is different. In Italian, I say camelo, camelo. In Portuguese, camelo. And in Spanish, camello. Okay? All right? So, kangaroo. In French, I say con. Le kangourou. Le kangourou. Spanish, el canguro. El canguro. In Portuguese, o canguru. O canguru. Now in Italian, il canguro. Il canguro. Okay?
All right. Fish. Poisson. Le poisson in French. One more time. Le poisson. In Spanish, el pez. El pez. Em português, o peixe. O peixe. Italian, il pesce. Il pesce. Is this to learn European languages? Yeah. I would like you to learn Romance languages, okay? All right? Because Portuguese is the Portuguese here is not just Portuguese from Portugal, but it's Brazilian Portuguese. I'm teaching at the moment, okay? Brazilian Portuguese, not European Portuguese, okay? Now, le poisson, and welcome to my live streaming, okay? Thank you. And I invite all of you to subscribe to my channel. It's a little channel, but thank you for being here. Le poisson, el pez, o peixe, il peixe. Very good. Nice. Okay. And talking about fish, goldfish. Okay, just a second here. Goldfish. In French, we say le poisson rouge. Le poisson rouge. In Spanish, el pez dorado. Dorado means golden in Spanish. El pez dorado. Just like rouge in French means red. So it's like the red fish, okay? Now, em português, o peixinho dourado. Dourado in Portuguese means golden, all right? And in Italian, we say il pesce rosso. Rosso in Italian means red, all right? Yeah, exactly. Yes, le poisson rouge means the red fish, but we don't translate like that. So goldfish is le poisson rouge. Okay, nice. All right, let's keep on going here. How about shark? Shark in French, le requin. Le requin. Now, in Spanish, el tiburón. El tiburón. Now, Portuguese, o tubarão. O tubarão. And in Italian, lo squalo. Lo squalo. Now here, Spanish, tiburón, Portuguese, tubarão, very similar, right? Okay. Now let's go to whale, okay? Whale. La baleine. La baleine. That's French. La, now here, la ballena. La ballena. Spanish. A baleia. A baleia. That's Portuguese. And the last one, la baleine. La baleine. Okay? Now, very, very similar, right? La baleine. Very, very similar. Okay. Now, look at this, guys. Okay. Just a little word in English, but and in French is a long one.
La chauve-souris. La chauve-souris. French. Spanish. El murciélago. El murciélago. Interesting, right? Now, in Portuguese, we can pronounce o morcego, but Brazilian Portuguese, they pronounce o morcego. Go figure. O morcego. Now, in Italian, we say il pipistrello. Il pipistrello. Okay? How do you like that? Now here, very, very similar, guys. Seal. Le, here, seal. Okay? Le phoque. Le phoque. French. One more time, le phoque. Spanish, la foca. La foca. Portuguese is the orange one. A foca. A foca. And the purple one, Italian. La foca. La foca. Now, Italian, Portuguese, and Spanish, similar. Okay? Sea lion, le lion de mer. Le lion de mer. French. El león marino. El león marino. Spanish. O leão marinho. O leão marinho. Português. Il leone marino. Il leone marino. Italian. How do you say turtle in French? La tortue. La tortue. La tortuga. La tortuga in Spanish. A tartaruga in Portuguese. E la tartaruga. Tartaruga. In Italian. Look, guys. Portuguese. Tartaruga. Italian, tartaruga. Tartaruga, tartaruga. Okay? Now, sea turtle. Same thing in French. La tortue. La tortue de mer. Spanish, la tortuga marina. La tortuga marina. In Portuguese, I say a tartaruga marinha. A tartaruga marinha. And in Italian, la tartaruga marina. La tartaruga marina. Okay? Dog. Whoops. Dog. French. Le chien. Le chien. Oi, Bruno, tudo bem? Seja bem-vindo. Eu espero que você goste dessa aula, tá? De idiomas. Le chien, French. El perro. El perro. Spanish. O cachorro. O cachorro. Português. Il cane. Il cane. Italian. Now, cat. Cat. Le chat. Le chat. El gato. El gato. O gato. O gato. Il gato.
il gatto. French, Spanish, Portuguese, Italian. Cow. Cow. La vache. La vache. La vaca. La vaca. A vaca. A vaca. La muca. La muca. Thank you. Muito obrigada, Bruno. Bull. Lo tojo. Lo tojo. El toro. El toro. O touro. O touro. Il toro. Il toro. Giraffe. English. Giraffe. French. La girafe. La girafe. Spanish. Lo girafa. La girafa. No, I'm sorry. Jirafa. Lo girafa. La girafa. Portuguese. A girafa. Italian. La girafa. La girafa. Look at these words, guys. They are very, very similar. Ok? As palavras são similares. Comparando os idiomas inglês, francês, espanhol. Let's compare French, Spanish, Portuguese, and Italian. Okay? Hippopotamus, hippopotamus. L'hippopotame, l'hippopotame, French. El hipopótamo, el hipopótamo, Portuguese. O hipopótamo, o hipopótamo. And Italian, l'ippopotame, l'ippopotame. Okay. Rhinoceros, rhinoceros. French. How do I say in French? Okay. In French, most of the time we do not pronounce the letter S. But in this word, we are going to pronounce it. Okay? The S is not going to be silent. So we say lo rhinoceros. Lo rhinoceros. One more time. Lo rhinoceros. In Spanish, el rinoceronte. El rinoceronte. Now in Portuguese, o rinoceronte. O rinoceronte. Italian, il rinoceronte. Il rinoceronte. I am going to teach you today words, but next week I am going to teach you sentences. Okay? So please don't forget to subscribe, and if you like this content, please hit the like button. All right? Thank you. Alligator. Alligator. In French, l'alligator. L'alligator. French. El caimán. El caimán. Spanish. O jacaré. O jacaré. Portuguese. L'alligatore. L'alligatore. Italian.
Eagle, eagle. English. L'aigle, l'aigle. French. El águila, el águila. Spanish. A águia, a águia. Português. L'aquila, l'aquila. Italian. Bird. L'oiseau, l'oiseau. French. El pájaro, el pájaro. O pássaro, o pássaro. L'uccello, l'uccello. L'oiseau, el pájaro, o pássaro. L'uccello, l'uccello. Okay. Crocodile, crocodile, for English. Le crocodile, le crocodile. French. El cocodrilo, el cocodrilo. Spanish. O crocodilo, o crocodilo. Português. Il coccodrillo, il coccodrillo. Italian. Oi, Bruno, você ainda está aí? Como é que está o seu dia? Would you like to ask me a question? Well, it is a beautiful Saturday. It is sunny in California. Owl. L'oibu, l'oibu. French. El búho, el búho. A coruja, a coruja. Il gufo, il gufo. Gorilla. Le gorille, le gorille. El gorila, el gorila. O gorila, o gorila. Il gorila, il gorila. Hen, hen, la poule, la poule. La gallina, la gallina. A galinha, a galinha. La galina, la galina. A rooster, rooster. Le coq, le coq. El gallo, el gallo. O galo, o galo. Il gallo, il gallo. Okay, just a moment. Here, zebra, zebra. In French, I say le zèbre, le zèbre in French. La zebra, la zebra. Spanish, a zebra, a zebra. Portuguese, la zebra, la zebra. It's Italian. Dolphin.
Em French, le dauphin. Le dauphin. Spanish, el delfín. El delfim. O golfinho, em português. O golfinho. Il delfino. Il delfino. In Italian. Sejam todos bem-vindos aqui. Welcome to my live streaming. Donkey. Donkey. Line. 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 En el burro. El burro. O burro. L'asino. L'asino. Donkey. Lan. El burro. O burro. L'asino. Leopard, English. Leopard. Le léopard, French. Le léopard. El leopardo, Spanish. El leopardo. O leopardo, português. O leopardo. Il leopardo. Il leopardo. Italian. Squirrel. French, l'écureuil. L'écureuil. Spanish, la ardilla. La ardilla. Português, o esquilo. O esquilo. Italian, lo scoiattolo. Lo scoiattolo. Scoiattolo. Coyote. Coyote. In French, lo coyote. Okay? Lo coyote. Spanish, el coyote. El coyote. Português, o coiote. O coiote. Italian, il coyote. Il coyote. Very similar to Spanish. In Spanish, we say el coyote. In French, il coyote. El coyote, il coyote. Português, o coiote. Now, raccoon. In French, le raton laveur. Le raton laveur. In Spanish, el mapache. El mapache. El mapache. El mapache. Oi, Dejane, seja bem-vinda. Muito obrigada. Spanish, el mapache. In Portuguese, we say o guaxinim. O guaxinim. In Italian, we say il procione. Il procione. Now, koala. English, koala, right? So, in French, lo koala. Lo koala. Spanish, el koala. El koala. Português, o koala. O koala. Italian, il koala. Il koala. Estamos aqui comparando os idiomas francês com o espanhol,
com o português e italiano. Okay? Now, hyena, hyena. In French, I say la hyène, la hyène. Répétez après moi. Repeat after me. La hyène. In Spanish, la hiena, la hiena. In Portuguese, a hiena, a hiena. And in Italian, I say la hiena. Oi, primavera, seja bem-vinda nesta aula onde eu estou comparando os idiomas românicos, ok? Muito obrigada por estar aqui. Now, let's go to otter. English, otter. French, la loutre. La loutre. Now, Spanish, la nutria. La nutria. Portuguese, alontra. Alontra. And in Italian, em italiano, la lontra, la lontra, la loutre, la nutria, la lontra e la lontra. A lontra e la lontra. Nice. Okay, guys, don't forget hit the like button. And if you are not subscribed, I invite you to subscribe to my channel. Thank you. Now, panda, panda, English. Le panda, le panda, French. El panda, el panda. Spanish, o panda, o panda. That's right, primavera. O panda, and in Italian I say il panda. Il panda. Oi, Pintu. Welcome to my live streaming. Thank you for being here with us. All right. So, elk. How do I say elk in French? In French, I say les longs. Les longs. French. El alce. El alce. Spanish. O alce. O alce. Portuguese. L'alce. L'alce. Italian. Very good. You guys doing an awesome job, and I'm so happy that you're here. All right. So hummingbird. English. Hummingbird. Hummingbird. French. Le colibri. Le colibri. Now, Spanish. El colibri. El colibri. Português. O beija-flor. O beija-flor. And in Italian I say il colibri. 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 Beija-flor. Colibri. All right? Bonjour à tous. Je m'appelle Jane. J'habite aux États-Unis. J'espère que vous allez bien aujourd'hui. Pig. In French, I say le cochon. Le cochon. Répétez. Repeat. Répète. Le cochon. In French, now, Spanish. El cerdo. El cerdo. Português. O porco. O porco. And in Italian, il maiale. Il maiale. Okay, tell me. Do you like French or Portuguese? How about Spanish? Now,
lizard, lizard. English, le lézard, le lézard. French, el lagarto, el lagarto. Spanish, o lagarto. Portuguese, lu lucertola, lucertola. One more time, lucertola. Italian, goat. Thank you so much. Goat, la chèvre, la chèvre. Now, in Spanish, la cabra, la cabra. Portuguese, a cabra, a cabra. E la capra, la crapa. You are so nice. La capra, Italian. All right. Now here, lamb, lamb. In English, the B is silent, okay? So we pronounce lamb. Hey, Pintu, remember you wanted to know how to pronounce my name? Jane. Jane. One more time. Jane. Okay, Jane. Now you know, Jane, all right? Lamb, l'agneau, l'agneau, o cordeiro. See, guys, o cordeiro is Portuguese. El cordero Spanish. Oh, I'm sorry. Okay, let's go back then. Frog. Sorry about that. Okay. La grenouille. La grenouille. In Spanish, la rana. La rana. Just like in Italian. In Italian, I say la rana. Okay, so in Portuguese, a rã. A rã. Okay? Now, I hope you guys can hear me. Okay. Toad. English, toad. In French, le crapaud. Le crapaud. Spanish, el sapo. El sapo. Portuguese, o sapo. O sapo. And in Italian, il rospo. Il rospo. Remember, guys, in Spanish, I write S-A-P-O.
S-A-P-O in Portuguese, but the pronunciation is different. Sapo, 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 sapo. Guinea pig, guinea pig. Le cochon d'Inde, le cochon d'Inde. El conejillo de Índia, el conejillo de Índia. O porquinho da Índia e la cávia, la cávia. Ok? French, Spanish, Brazilian Portuguese, and here Italian. Okay? Now, goose, goose. O-I in French is wa. Okay? So, wa, loi. El ganso in Italian. I'm sorry, el ganso in Spanish. O ganso e louca, louca, Italian. Goose, loi, el ganso, o ganso e louca. Hamster, hamster, English. Le hamster, le hamster. Now, usually the H is silent in English, in Spanish and Portuguese. But here we are going to pronounce the H, okay? El hamster, el hamster, hamster. In Portuguese, o hamster, o hamster. Italian, il criceto, il criceto. Ok? Il criceto. Snake, snake. Lo serpent, lo serpent. French, la serpiente, la serpiente. Spanish, a cobra Portuguese, e lá il serpente in Italian. English, spider, spider. French, l'araignée, l'araignée. Spanish, l'aranha, l'aranha. Portuguese, aranha, a aranha. And in Italian, I say il ragno, il ragno. Okay? Scorpion, scorpion. English, lo scorpion, lo scorpion. French, el escorpión, el escorpión. Spanish, o escorpião, o escorpião. E Português, lo scorpione, lo scorpione in Italian. One more word here, jaguar, jaguar. English, lo jaguar, lo jaguar. French, el jaguar, el jaguar. Spanish, a onça pintada, a onça pintada. Português, and il jaguaro, il jaguaro. Italian,
tiger, tiger, le tigre, le tigre, el tigre, el tigre, o tigre, o tigre, la tigra, la tigre. Elephant, elephant, English. L'éléphant, l'éléphant, French. El elefante, el elefante, Spanish. O elefante, Português. L'elefante, l'elefante, Italian. Fox, fox, English. Le renard, fox in French. El zorro, fox in Spanish. A raposa, fox in Portuguese. La volpe, fox in Italian. How about ant? La fourmi. La fourmi. The language and then the word. You're doing it backwards. La fourmi. French. Now, la hormiga in Spanish. A formiga. Portuguese. La formica. La formica. Now, English. Grasshopper. Grasshopper. French. La sauterelle. La sauterelle. Spanish. El saltamonte. El saltamontes. Português. O gafanhoto. O gafanhoto. Now, Italian. La cavalletta. La cavalletta. Okay, let's keep on going. English. Lobster. Lobster. Le homard. Le homard. Now, Spanish. La langosta. La langosta. Portuguese. A lagosta. A lagosta. Italian. L'aragosta. L'aragosta. So, lobster in French is le homard. Lobster in Spanish, la langosta. Lobster in Portuguese, a lagosta. And lobster in Italian, l'aragosta. All right? Don't forget, if you like this lesson, hit the like button and subscribe to my channel, Romance Languages with Jane. All right. Shrimp. In English, we say shrimp. In French, la crevette. La crevette. In Spanish, el camarón. El camarón. Portuguese, we say o camarão. O camarão.
And in Italian, we say il gamberetti. Il gamberetti. Sheep. In English, we say sheep. In French, le mouton. Le mouton. In Spanish, we say la oveja. La oveja. In Portuguese, a ovelha. A ovelha. And in Italian, we say lo pecore. Lo pecore. So, you are from Texas. That's nice. Welcome to my live streaming. I hope you like this lesson, all right? Ox. Ox. In French, I say le bœuf. Le bœuf. In Spanish, el buey. El buey. In Portuguese, o boi. O boi. And in Italian, I say il bue. Il bue. How do I say cockroach? Cockroach. English, cockroach. In French, oh, I forgot something here. I forgot the letter D. Okay. Le cafard. In French, cockroach is le cafard. Le cafard. In Spanish, la cucaracha. La cucaracha. In Portuguese, a barata. Thank you. In Portuguese, a barata. A barata. And in Italian, I say lo scarafaggio. Lo scarafaggio. Okay? This is the strongest sound. Scarafaggio. Now, falcon. Le faucon. Le faucon. Le faucon. That's French. In Spanish, I say el halcón. El halcón. In Portuguese, o falcão. O falcão. And in Italian, I say il falco. Il falco. Le faucon. El halcón. O falcão. Il falcon. Falco. Vulture. Vulture. Le vautour. Le vautour. El buitre. El buitre. O abutre. O abutre. L'alvotoio. L'alvotoio. Pigeon. Pigeon. In French, le pigeon. Le pigeon. Spanish here. In Spanish, I say la paloma. La paloma. La paloma. In Portuguese, o pombo. O pombo. Italian,
Il piccione. Il piccione. Il piccione. Dove. Oh, the little bird, so cute, dove. In French, I say la colombe. La colombe. In Spanish, la paloma. La paloma. A pomba in Portuguese. Y la colomba in Italian. Ostrich. Ostrich. In French, I say l'autruche. L'autruche. In Spanish, el avestruz. El avestruz. In Portuguese, o avestruz. O avestruz. And in Italian, lo struzzo. Lo struzzo. Hawk. Hawk. Le faucon. Le faucon. El halcón. El halcón. O falcão. O falcão. Il falco. Il falco. Skunk. Skunk. In French, la moufette. La moufette. Oh, la moufette. El mofeta. El mofeta. In Spanish. O gambá. O gambá in Portuguese. And here in Italian, I say la puzzola. La puzzola. Salamander. Salamander in English. In French, I say la salamandre. La salamandre. Spanish here. La salamandra. La salamandra. Portuguese, a salamandra. A salamandra. And la salamandra in Italian. So Italian, look at these guys, very, very similar, right? I hope you are enjoying this lesson. And just in case you don't know me, of course you don't, my name is Jane. I am in California. Welcome to my live streaming. Deer. Deer. English. Le cerf. Le cerf. French. Lo ciervo. Lo ciervo. Spanish. O veado. O veado or o veado in Portuguese. Il cervo. Il cervo. In Italian. Thank you. Deer, lo cerf, il ciervo, o veado, il cervo. In Italian. Now, squid. Squid. English. Le calmar. Le calmar. French.
El calamar. El calamar. Spanish. A lula. A lula. Português. Il calamaro. Il calamaro. Italian. Octopus. Octopus. La pieuvre. La pieuvre. French. El pulpo. El pulpo. O polvo. O polvo. Il polpo. Il polpo. All right. Walrus. Walrus. Okay, guys, just a second. I'll be right back. Walrus. Lo morse. Lo morse. In French. In Spanish, I say la morsa. La morsa. In Portuguese, a morsa. A morsa. And in Italian, il in Italian, guys, il triceco, il triceco, ok? Il triceco. Okay, all right. One more time. Le morse. La morsa. A morsa. Il tricheco. All right, guys. Oyster. Oyster. In French, I say l'huître. L'huître. La ostra. La ostra. In Spanish and in Portuguese, I say a ostra. And in Italian, okay, I say l'ostrica. L'ostrica. Now, Taurus. In French, I say la tortue. La tortue. In Spanish, la tortuga. La tortuga. In Portuguese, a tartaruga. A tartaruga. And in Italian, la tartaruga. La tartaruga. La tortue. La tortue. La tortuga. A tartaruga. E la tartaruga. Okay? Starfish. Starfish. In French, l'étoile de mer. L'étoile de mer. In Spanish, la estrella de mar. La estrella del mar. One more time. La estrella de mar. A estrela do mar in Portuguese. A estrela do mar. And in Italian, la stella marina. La stella marina. So, starfish, l'étoile de mer, la estrella de mar, a estrela do mar, e la stella marina. Crab. Crab.
Em French, le crabe. Le crabe. Spanish, el cangrejo. El cangrejo. Em português, o caranguejo. O caranguejo. O caranguejo. And in Italian, il granchio. Il granchio. Ok? Le crabe. El cangrejo. El cangrejo. O caranguejo. Il granchio. Okay, guys. Next word is jellyfish. Jellyfish. La méduse. Ok, pessoal. Daqui a pouco eu volto, ok? Até a próxima.